Amu Domingos Maubere konsidera dada bandeira nasaun seluk iha uma oin la influensia nasionalizmu. Amu Domingos Maubere hateten relasiona ho deklarasaun ne'ebé hato'o husi portavós PNTL kona-ba labele dada bandeira nasaun seluk nian aas liu bandeira RDTL iha uma oin, ida-ne'e la'ós kestaun ba timoroan nia nasionalizmu. Relasiona ho eventu Copa Mundial, no mós atu komemora loron proklamasaun independénsia Timor-Leste ba dala 47. Di'ak, ita iha fulan Novembru ne'e, iha data ne'ebé mak marka maka'as ba ita-nia rain ida-ne'e, 12 de novembro ho 28 de novembro. Ha'u hanoin importante ita reflete kona-ba ita-nia nasionalizmu. Ema dada bandeira sira-nia faan ninian, dada bandeira Portugal ka Brazil ka, ne'e ita hotu-hotu hanesan ida-idak gosta ekipa ida ne'ebé. Ha'u hanoin ita lalika bá liga dehan katak ne'e nia la iha nasionalizmu, nia timoroan. Nia la'ós foti ona bandeira ida ne'ebé nia la'ós ona timoroan. Loos duni ita agora ita besik ona 28 de novembro, buka atu bele uma hotu-hotu tau sinál ida be bandeira nasionál ninian ne'e. Maibé, ha'u hanoin ida-ne'e la'ós importante liu. Importante liu, buat ne'ebé ha'u husu ba iha joven sira iha 12 de novembro ne'e, maka ita-nia kompromisu atu harii nasaun ida-ne'e. Ita-nia kompromisu ba ita-nia matebian sira. Ba joven sira 12 de novembro, ita-nia asuwa'in sira ne'ebé mak mate fatin-fatin sira-ne'e hotu, ita halo saida? Ita-nia kompromisu ne'e mak ida ne'ebé? Entaun maka hanesan mós ba 28 de novembro, ita tenke halo ita-nia kompromisu, kometimentu ne'ebé maka ha'u timoroan atu kontinua asuwa'in sira-ninia knaar ne'ebé foti Timor ne'e, ha'u buka atu bele kontribui ba ha'u-nia nasaun. Amu Maubere haktuir, timoroan agora nia kontribuisaun mak votasaun. Atu prepara an ba votasaun ne'ebé sei hala'o iha tinan 2023, tanba ne'e nasionalizmu ne'e iha ema ida-idak nia fuan. Tuir observasaun GMN iha ámbitu kompetisaun Copa Mundial 2022, bairru sira iha Dili laran, adeptu futeból sira hasa'e bandeira husi nasaun seluk ne'ebé sai sira-nia ekipa nasionál favoritu iha eventu Copa Mundial 2022 ne'e. Ekipa kobertura, GMN.